Уһук Хоту уонна онно тэҥнэммит сирдэргэ баар тэрилтэлэр үлэһиттэрин хамнастарын ааҕыыга оройуон коэффициенын кээмэйин уонна ону туһаныы бэрээдэгин туһунан билигин үгүс кэпсэтии-дьүүллэһии бара турар. Маннык быһыы-майгы хоту улуустарга олохтоохторун хайдах да долгуппат буолуон сатаммат. Тыйыс айылҕалаах суола-ииһэ мөлтөх хоту сиригэр олорорбут быһыытынан, олорор үлэлиир усулуобуйа, менталитет, сыана ыарахана, биллэн турар, киин сиртэн уратыбыт үгүс. Итиниэхэ хас биирдии үлэһит хамнаһыгар хотугу надбавка уонна оройуон коэффициена эбиллэн ааҕыллара сүрүн төһүү буолар. Саҥа үөрэтиллэ сылдьар сокуон олоххо киирэр түгэнигэр хоту дойду олохтоохторо хамнастарыгар оҕустарыахтара дуо диэн боппуруостаах олохтоох бюджет үлэһиттэриттэн ыйыттым. Например, билигин бу детсадтарга ылдахха баспааталлар хан окладтара среднем алтаҥаар курдук болор буоллаҕа да оччон эрэ ылар буолан хааллар. Билигин ааҕыыларын среднем баспаатал хамнаһа отучча курдук ааҕыллар. Ону почти үс төгүл курдук кыччаан хаалар хамнастара. Маннык сыанаҕа маннык условия олорор дьоннор охсуута кытаанах буолла. Уларыйыы хас биирдии олохтооҕу таарыйара саарбаҕа суох. Бу туһунан дьон санаата хайдаҕай? Манна олорорго условия ыараан тахсыаҕа, өссө ыараан тахсыаҕа. Оччоҕуна кырдьык манна билигин рождаемость оҕо төрөөһүнэ намтыы турар диэннэр холобур этэллэр дии. Көһөн барааһын элбээтэ дииллэр. Эдэр ыччаттар олохсуйа сатаабаттар диэн баар. Онтон билигин өссө хамнаспыт аччыыр түгэнэр хоту улуустартан кырдьык дьон барааһына өссө үрдүө, өссө элбиэ. Холобур, оччото суох хартыына буолан хаалыан сөп. Ити курдук хоту сир олохтоохторо саҥа сокуон барылыгар кинилэр интэриэстэрэ учуоттаныллыа диэн эрэнэ күүтэллэр. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый.